Mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami, uga kerina beritandu tentuna luar biasa i bas penemani Tuhan i bas kegeluhenta. E maka i bas paksa enda seh kami enda paksana, lako banci sipersiapken ka, lako ikut kita muat bagin i bas pelaksanaan PA Morianta i bas minggu enda. Mari lebe sipindo gegeh man Tuhan, gelah arah gegeh ras penemanina man banta kerina, ngasup kita ngangkai ras ndalanken Kata Dibata ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan, Kam si mbereken gegeh kengasupen man kami. Pengarak-ngarakNdu bas kegeluhen kami tetap enda jadi sada ulu gegeh man kami. Ajari kami, Tuhan, arah Kesah Si Badia si tetap nemani kami. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami man baNdu. Amin. Kata Dibata sebagai palas i bas kita ngikuti PA Moria i bas minggu enda, mari sibuka i bas Kitab Kejadin pasal 27, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 13, kata enda iogeken kami man banta kerina. Ipasu-pasu Isak si Jakup. Tupung si e Isak enggo metua, janah enggo seleng matana. Idilona anakna sintua Esau, nina man bana, "O anakku." "Kai, Bapa?" nina Esau ngaloi. Nina Isak, "Idahndu nge kap maka aku enggo metua. Tah lanai bo ndekah aku nggeluh. Buat dage panah ras anak panahndu, to ku kerangen kam erburu. Buat sada rubia-rubia man bangku. Tasakken man bangku pangan si ntabehna kuakap. Jenari baba man bangku, kenca kupan, kupasu-pasu ateku kam, ope aku mate." Tapi sanga ercakap-cakap Esau ras Isak, kepeken ibegiken Ribka. E maka kenca lawes Esau erburu, nina Ribka man Jakup, "Enda denga nge kubegi ikataken bapandu man Esau. To buat sada rubia-rubia, tasakken e man bangku. Kenca kupan, kupasu-pasu kam i lebe-lebe Tuhan ope denga aku mate." E maka anakku, nina Ribka tole, "Begiken ras ikutken kai si kukataken. To pilih dua kambing si mburna, gelah kutasakken sitik pangan si ntabehna kal akap bapandu. Kenca bage ibabandu kari man bana gelah ipanna, maka ipasu-pasuna kam ope ia mate." Tapi nina Jakup man nandena, "Itehndu nge Esau kalak si ermbulu badanna, tapi aku lang. Ntah idadap bapa kari aku, me itehna kutipu ia, alu bage sumpah nge dat aku, labo pasu-pasu." Nina nandena, "Aku nanggungsa sumpah si seh man bandu, anakku. Bahanlah bagi si kukataken, tolah buat kambing e man bangku." Cibarendam Kata Dibata sebagai bahan PA Morianta i bas minggu enda. Salam sehat, salam tangguh man bandu kam kerina Moria. Jadi i bas minggu enda, sada tema si ipeseh man banta emkapen, tep-tep anak istimewa. E maka i bas lagu sekolah minggu pe ikatakenna, "Aku istimewa." Jadi keistimewaan anak enda, situhuna kita bisa melihat banci sinen ketika kita mengikuti perkembangenna mulai kin enda kitik-kitikna nari seh mbelin. Siidah kai keistimewanna i bas kegeluhenna, termasuk i bas ia ngelakoken sada hal kai pe i bas jabu. Jadi Moria, Kata Dibata si jadi palas renungen i bas minggu enda, marilah kita kerina selaku nande i bas jabu, uga kita menyikapi bahkan memperlakuken anak-anakta i tengah-tengah jabuta. I bas kita ngarak-ngarak ia, bahkan kita nuriken kehebaten, bahkan kelebihen anak-anakta e, uga nge enda pusuhta si mbages nurikensa keistimewaan-keistimewaan khusus si lit i bas anakta. Sada hal lebe, mungkin banci kita erlajar arah pengalamen rikutken keluarga Isak ras Ribka si jadi bahan renungen PA Morianta. Isak ras Ribka, dua anakna, e mekap Esau anak sintua, ras pe agina Jakup. Duana situhuna enda anak kembar, ya. Jadi, i bas dua anakna enda, lit dua sipat si iwariskenna i bas geluhna. Jadi semal kal nge arih, adi pitu anakta pitu erbagena. Adi dua anakta dua kang enda erbagena. Anak e kembar pe pasti lit bedana, baik dari segi postur fisikna, apalagi dengan sikapna ntah pe i bas biak ras pe hobina pasti lit bedana. Contohna bagi Esau ras Jakup. Saja ngenca, i bas keluarga Isak ras Ribka enda, Isak sangat mengasihi Esau. Engkai maka bage? Erkite-kiteken Esau enda hobina erburu, janah ulihna erburu e tanggerkenna rusur, ntah beh kal bekasna nggule e. Tentuna Isak selaku bapa malem kal atena adi anakna enda nanggerken bengkau man bana. E maka sada dampar si deban Ribka selaku nande. Jakup e me kap kalak si beluh kal muat ukur nande. Adi soal pekerjaan rumah, dahin-dahin diberu e, i bas ngaturken rumah kerinana sikap banna. Jadi tentuna si idah i jenda, sada beluh erdakan, sada beluh mbersihi rumah, ngaturken rumah kerina, si tuhuna me enggo me klop enda. Tapi i bas keluarga Isak enda, antara bapa ras nande, dia mengarah ku bas apai anak si beluh muat ukurna, ku je icidahkenna perhatian yang lebih besar. Contohna si idah uga Isak, ia memperlakukan Esau, janah uga ka Ribka memperlakukan Jakup. E lebe secara umum i bas keluargana. E maka i bas Isak kenca enggo metua, tentuna i bas mal tradisi kuno si terjadi i bas paksa enda. Isak harus masu-masu anakna erkiteken ia enggo metua, gelah i bas gelar Dibata i lebe-lebe Dibata iberekenna pasu-pasuna selaku orang tua ku anakna. Tapi i bas sisi si deban ndeharana sendiri Ribka. I bas ia megiken kai si ikataken perbulangenna ku Esau, i jenda ia nguping selaku ndehara. Harusna me labo pas bage arih. Adi percakapen perbulangenta ras anakta, nande e lo perlu je nguping. Tapi harusnya dia ada di situ. Berarti sada hal si idah i jenda antara Isak ras Ribka selaku orang tua, la ia menempatken posisi yang sebenarnya untuk mbereken sada hal si mbelin ku tengah-tengah keluargana, khususna mbereken pasu-pasu man Esau sebagai anak sintua. Si peduaken, kenca enggo ibegi Ribka kai si ikataken Isak man Esau, enda iturikenna man anakna si Jakup. I bas ia nuri-nuri kai si iturikenna man Jakup enda, satu hal yang dilakukan Ribka sebagai nande i jenda emkapen, dia sudah mengatur strategi erbahan taki pacik ntah pe terjadi i jenda skenario pembohongan. Si peduaken, Jakup i jenda selaku anak yang membanggaken si banci muat ukurna, iajarina, ipengaruhina guna erbahan si la payo i adep-adepen bapana Isak. Enda cukup luar biasa la payona sekalak nande ngelakoken hal si bagenda. Seh maka, kai si ilakoken ulih daripada perbuaten nande e? Seorang anak masih tahu yang baik. Adi kune kari idadap bapa aku nande, tehna aku labo si Esau. Me lanai bo pasu-pasu si kudat, tapi sumpah nina. Ini kan tahu ini si Jakup bahwa apa yang diajarkan kepada dia itu salah. Tapi Ribka selaku nande si enggo mempengaruhi anakna. Sada jaminen si mpetetap ukur Jakup guna ngelakoken si la payo e emkapen kai nina, "Aku nanggungsa, anakku." Ini sangat tidak baik selaku nande menanggung perbuatan yang tidak baik dari ajaran pengajuk si iberekenna man Jakup. Jadi arah enda teridah, senina Moria. Sadar atau tidak sadar kita megati kita sebagai sumber terjadinya masalah i bas kegeluhen anakta. Maun-maun e erkite-kiteken jile-jileta. Enda bentuk keleng ateku ninta, tapi bisa merusak akan sikap dan perilakunya i bas ia nggeluh i bas doni enda, sama seperti Jakup. E maka arah bahan PA Morianta enda, sada hal si perlu siinget e mekapen bahwa Ribka lebih erngena ate man anakna si Jakup asangken man anakna sintua Esau. Engkai maka bage? Ya, mungkin saja banci saja Ribka ngatakensa si Esau enda ermbulu kerina dagingna. Mungkin dia bisa aja malu dari penampilan fisik Esau. Janah dahinna pe kapndu erburu ku kerangen ah, me enggo me sieteh uga me kapndu penampilan anak si bage. Sementara adina Jakup, dahin-dahin rumah kapndu sampatina. Adi anak rumahan, tentu fisikna beda ras anak-anak si kin bebas ke alam lepas untuk banci ia ngelakoken sada petualangen. Jadi i jenda teridah bahwa nande e i bas ia erngena ate man anakna si Jakup, ngena atena e, keleng atena e, ibabaina Jakup ngelakoken si la payo. Mencuri hak kesulungen abangna e mekapen Esau. Selaku nande kita i bas jabuta pe, tentuna kita megati rusur sikataken situriken i bas PA Moria, i bas pengalamenta ras teman-temanta, anak si bagi ukur e usur situriken. Anakta si deban, lit ka nge ngatakensa, "Hi, aku adi anakku ah la kal nari kueteh. Kai kal pe labo atena, beda kal ras agina, beda kal ras kakana." Itu dengan tidak secara langsung kita sudah membeda-bedakan anak i bas jabuta. Jadi arah bahanta enda, kita diingatkan kembali uga kita enda memperlakuken anakta e kerina rikutken keistimewaan masing-masing anakta, maba kemalemen ate ku bas kegeluhenta. Harusna min bage. Tapi ternyata perbahanen orang tua rikutken perikopta enda la bage ia. Terjadi penanaman hal yang tidak baik dalam karakter anak-anakta rikutken perbahanenta selaku nande ntah pe bapa i bas jabu. Si peduaken, kita sebagai orang tua ras perbulangenta, i bas ngajarken anak, mengarahken anak, harusnya la banci kita dua sora i adep-adepen anakta. Tapi walau pe kita dua sora, antara diskusi kita ras perbulangenta, boleh saja kita beda pendapat. Tapi untuk ngajarken anak e, harus sada pengenenta ras pasangenta. Harus silibatken antara bapa ras nande, itu sama-sama bertanggung jawab untuk memberikan apapun yang harus kita berikan dari putusan si ibereken kita man anakta. Mari kita bercermin dari keluarga Isak ras Ribka. Kai si terjadi? Perjalanan ke depan, uga si ilakoken Jakup. Tentuna kegeluhenna tep-tep si ibentasina, fase-fase kehidupannya, banyak sekali hal yang tidak baik yang dia lakukan. Karena i bas jabuna pe enda bena-benana enggo iajari ia menipu, berbohong ras si debanna. Jadi arah kata Dibata si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda, mari kita melihat lit jenda dua penungkunen. Sada, kuga pendapatta kerna biak Isak ras Ribka? Ya, pendapatta kerna biak ras Ribka bagi kataken kami ndai, ini adalah contoh si lit kang perpayona lakokenna, lit kang yang tidak baik. Tapi satu hal yang tidak baik yang dia lakukan e, emkapen beda kal idahna kecibal anakna e duana. La seri pengidahna. Jadi bicara bage pe min ndai harusna orang tua e sada pengenenna kerna anak-anak e. Harusna min ndai Isak ras Ribka e memperlakukan anak-anakna e. Ula min bage carana dengan perbuatan yang sangat berbeda sekali. Bicarana Esau gia min ndai kapndu ngaloken pasu-pasu i bas bapana, kai kin salahna adi ia anak sintua? Kenapa mesti harus diberikan kepada Jakup? Enda dahndu kurang baik i bas jabu bage. E maka, kai bedana ras perserina ras kita? Bedana ras kita, kita si genduari, kita berusaha selalu memberikan perbuatan yang sama terhadap anak-anak kita. Labo si beda-bedaken. Enda ia bedana. Perserina kai? Terkadang ada di dalam diri kita. Kita juga, tanpa kita sadari, kita sudah memperlakukan anak-anak kita. Apai anak bapa, apai anak mama i bas kegeluhenta. Jadi, hal si enda situhuna labo pas ibereken, ntah pe icidahken i bas jabuta. Hasilnya pasti tidak akan baik untuk anak-anakta. Si peduaken, Moria si enggo mbelin anakna turiken pengalamen nandai biak anak-anak ras kai ulihna, bage pe Moria si kitik denga. Ertina penungkunen nomor 2 enda diingatkan man banta, kita kerina Moria lit deba enggo galang anakta, lit deba kitik-kitik denga, lit deba nandangi lit ras si debanna lit kerinana ritme kehidupan kita. Tapi, i bas kita nuri-nuri pengalamenta enda, banci sievaluasi dirita. Apakah sudah benar kita memperlakukan anak-anakta? La kita bagi Ribka ras Isak ndai. Adi enggo benar silakoken, terusken e. Gelah kai silakoken kita e tentu mereken contoh man seninanta Moria. Saling mengisi, saling mengingatkan kita erpalasken kebenaran kata enda. Gelah i bas kita mengevaluasi dirita selaku nande, kita bisa membenahi dirita, apai si man pekenan, apai si tetap idalinken i bas kegeluhenta. Enda me sebagai renungen i bas PA Morianta i bas minggu enda si ipeseh kami man banta. Selamat mengikuti PA Moria man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami bas kesempaten enda, Tuhan, pasu-pasu Kam kata enda, gelah banci ipakeken kami ras iterapken kami i bas kegeluhen kami. Enda me pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin.